Wist ik efkes net wat ik seach, Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear, Wat oh wat belibbet er dizze kear? Mist. Bear Boeloe! Hé, Bear Boeloe! Sipke? Hé, Sipke! Witst noch Sipke! dat Bear Boeloe juster yn 'e mist op syk gong nei Sipke? Sipke! En dat dat tige dreech waard, want hy seach gjin hân foar eagen. Nee, it is, it is in lytse wrâld. Dat, dan mar roppe en hoopje dat de ien de oar hearre sil. Sipke! Bear Boeloe! Oeh! Oeh, Bear Boeloe! Joehoe! Sipke, wêr bisto? Ik sjoch dy net, Sipke! Ik dy ek net, Bear Boeloe. No. Sipke hat in kompas by him. Dêrop kin er sjen wêr syn wein stiet en yn hokker rjochting er oan it rinnen is. Sa te sjen is it wat mear nei it noarden. Mar wêr presys dat dan is, ja, ik wit it net seker. Prottelt er by himsels. Help, Sipke! Help! Heart er dan ynienen. Oh, oh, Bear Boeloe, hy is yn gefaar, leau 'k. Oh, mar, mar wêr komt dat lûd no wei? Ropt Sipke út, wylst er begjint te draven. Mar wêr't er ek hinne rint, hy sjocht neat mear. En al hielendal Bear Boeloe net. Wachtsje, wachtsje, dêr wie it neffens my dat ik him it lêst roppen hearde. Mar nee. Wêr net? Hy rint fan links nei rjochts en oarsom. Bear Boeloe! Bear Boeloe! Oh. Dan jout er it op. Ik bin him kwyt. Ik bin him kwyt en de wei ek. Oh, wat no? Mar ynienen lûkt de mist op. Fuort is alle grizichheid. Sipke sjocht omhinne. Dêr sjocht er in soarte fan hoale. It sil dochs net sa wêze dat Bear Boeloe. O jee. Wat tinksto derfan? Soe Bear Boeloe yn dy hoale fallen wêze? Moarn mar wer sjen. Oh. En foar aanst lekker sliepe.